constituency kepathi Langtuk Thepi Ronghang arongan Birta life apherangke ben kahumri. Kangkir alamthe avepin ben Kheroni arnivang ahithi kulat doan ingkir klak. Delimitation aputhak ECI Assam nanghumriji. Marat Mareng lapen lank karen ben kepathi ji aputhak cheroktok amei kangni. Hpcf ben interaction amei padopon. Assam sahitya sabha karbianglong aropen ningkanisik amei pi kepadopon. Karom Birta life thanbang pi sami rini mai lintimung pi asnon ang tonpen Birta arjuponitha. Labangso Langtuk Thepi amen kachilong lake hako hut thong nok besi. Labangso Langtuk kituk tekang mate achir pen kituk tekang Langtuk lopusi. Hadak pen nang than pachini dun. Lapen labangso Langtuk Thepi adung hela matsi along thusitame dolo pusi than pachini pon. Tangte non Langtuk Thepi alamo arjuponixna. Wothad langso pen Birta life apherangke Rajiphanse report. Afrangsi Birta life ke langra doan aphan kardom apa je reglo non yeli kard japolo tangte Amreng constuency arlo Langtuk Thepi Ronghang arong sinili doiglo pini angli tom phana paklang ponji pulo tangte ladak ili tom afrang ahod phurkimo sinangli tom phana paklang ponik po lapen non apu alangli ya ke hai do jo alangli pen chini ponik sinang labang so phurkimo alama aphuthak Afrangsi nangli men lapen ali rong thaning khat Lili men bang ke neson rong pi tak sorkari borom ras siklem mom herat pen apithel sidili rong bang ke han serong sidu bab son han se arong sidu tangte labang so Langtuk Thepi alamun angli thihek kan khan ponik thate sab zu bane thik la son lo nili akisa atom ben karjulong bat ka chini du na teng pulute la son le yol so Langtuk nang ke plang I abang ke la son lo je ko hut hong teron bang ron dam lo ron ke dam along penamat inu da chumang pi ba ala ron ka che chithu chithat ka chiferi ka pheri amasi thong aphan chikli chikam de amasi thong teron along nang dun ju lo amasi dak hai phurong hang pulo alangli pen chipachor de pen aphi bangke buchi hemre dolo sitame Bharat adet PM kangarlo Kangkir kang haparon pavir pondera phita. Kheroni arnivang ahithi kulat hem ing hapon etke manghu me alam. Labangso aputhak klardak alam theke Kheroni hawar mate Kheroni arnivang ahithi along taxation department atumpen trading license aputhak kahumri kewang jipu alam ke klang pen Kheroni along ahithi kulat hem huatum patumi pen Birta chipi pen ki doan kulat asa hem panghabla. Bangso aputhak APHLC songjapo che song be atumpen Kheroni along an kewang hut kulat ing hap eda joine Kheroni arnivang ahithi along committee kong chunbang rajenterona tumphan kaching wa along alam ke klangke hithi committee tumta thangta chini donde laben kulat kang ham jipuke parjupon pe lasi bang bongo sena tum aning ke hang ling kang hapon tapke chokche lake KAC phan lang plotsi kang hapon lo lasi Prabjin pen KAC atumpen trading license aputhak Kheroni ahithi along ta ritar liponang jipusi ningje pon West Karbi Anglong Bureau Chief Joram Kotha report nili tum hoy jongnami alam bangke kache sorsa son manda dilopo ahok pedalam bangke ladak ili tum Karbi Anglong ke anchodali ili tum Indiang kanglong bonong lilo polam bangke ke chengsi pen na pangdak lablo hai ke hoy phit sitame non ladak Kheroni ang kanglong kapabon long check abangke Kumaselang ituman order ki pima polam bangsi manghume me alam lo nili tum non ke banghut banglo ama ang tonbon et thelong bangsi lasi ladak ilitum ajagat ke bona bangke order pipe dame police tum CP lasi police tum han arjudam lo nilitum ama ladak OC bang che than lo nilitum order pi long le pu boy Delimitation aputhak Election Commission of India ben Assam along kahumri wangji. Delimitation mesen pen ki pachungji phan Khereng gora troxiarni breakdown hampanga song racharia song atum pen lamthe ken paduji. Kumadne jongsi bidisore kipidonjia tumdo pulote email ID knbhar@eci.gov.in lapen brajesh@eci.gov.in along lamthe pale our side do busi CEO Assam Nitin Khare IAS pen Birta nampachini pon News Desk report Birta live Manja Central Range atumpen patru pipon pen pini Silveta Organic Market ahithi along Langroy along Karen pen okiri lapen Marat Mareng okhung kipawede je bhanpura
KAC pen notice ki piateng pen kangham podji aputhak cheroktok amei kangni. Labang so mai Silveta Public Garden Langchari bang binong teron pen mai chari ponsi. Lasu along Forest Ranger Koida Timong Lapen Long Need Beat Officer Tingku Teronatum Chitong Dun pen Hadak Ararapan Ok Hum Lapen Lang Ok Kiri pen Dawai ki chora puthak cheroktok amei along RD Pidul. Lapu Forest Ranger Koida Timong pen lam ki jai pon ke non pen ke itum koson ma kereng lason si Marat Mareng Lapen Lang Ok atuma phantame inghon pon nangpo lapen rai pon nangpo la ansi itum moni da tumta rengpo. Athe non Karbiang Long Autonomous Council pen isi alo paklang pen Marat Mareng ki pachan ponji lapen okhum ke khang aphan KAC pen ki pachini alo dolo. Bangso lam kumatne patoite pen okhum ne Abdul Long chek pulote. Lake wildlife ek pen hemkang sam thap thotji puta Clardak pen lapu Forest Ranger Koida Timong pen apherangke yang no ningjepon. Dipu pen Birta live apherangke waisong terang report. Ini bang kaya ladak pas lo la sibeta kiba organic market kusipul sodi la taksi kicing sil lo pini awareness program kibige la pen laso kiba program kiling kaya lagi central range manja intensi kedeng iklo tetang te ladak la nangli tumben kopi pil ladak rahan nang tumben kipacini kang tung ni ili tumben pacini kang tung la puilo je la illegal hunting gunon illegal fishing gunon heti so puthak mane awareness spread lo je mane ington nang ko kulo pergi alu boleh ini gunon kusun na boleh la environment kusun siap so puthak si mane awareness program nang pati ko lapen lasan thak cheroktok amei frek ahwar long tas kami arrange nang kami padut pun tilang antara itu semiko la insurance manja so program ke up to 1 month sam jadi sampai cenglo ya up to 1 month sam Amrajan Manipuri Mandabalong Hpcf pen Meteya Khayang Bong Public Interaction amai padopon. Meipu Laichon Ingling Mai Chari Ponsi KAC Jinfat Board Chairman Tongthang Paothang KSA BDC Chunbang Desoy Teron Garua Khaya Songja Dipen Sangmatum Chitong Dunsi Khayang Bong Kai Keta Monsam ke padopon pen Kaching Turpon Thikjephan Chinki Chithanpon Hanjang Langsopen Bisnulecture Report. Bokajan Sports Complex along Assam Sahitya Sabha Karbiang Long Ropen Inkanisik amai pi padopon. Anerlo por Meipu Proves Coach Mai Chari Ponsi Alohiaman pen Karbila Met amai pu Bariming Dipen Chenglo Ongdong ke theke dingatum chitongdun Hanjang Langsopen Bisnulecture Report. Pini Birta labang sikang ton pon iglo lang igbom tha Birta live.